Ըստ դրական հետերեսպեկտունը շունան է դու մենսին անոտալասը է ռադիո Ռոմանիա վազոսկը շուլևտա թավտրին մեգահերցիա։ Adivesi de șușoftă mai romengo rezistența cu diveanu samu daripen, cote mi safiri anu studiu si mai raio Denis Galiușe, romano jurnalisti thai, activisti cu abuti ver hamin la thai contribuin la vaște ana pe godi, e romengi bi bahtali historia anu duito lumia comareva. La și diver raio Denis, oven sa ste ca e acceptinge namaro calipe, ca e divete adichera e emisia gode ca mutava thai ca jangliara, amare comunitate, amare șunamnen, tai dikavnen, vaș posemni pe acala data. O sasto, o sasto, tu men tai tu mare șunamnen, tai dikavnen cu adichena tu mare amare emisia sa e romengi, tai pe șur de emisia cu macar maraia, Denis nu mai am emisia în colegă, tai chiar ai cu nimic, o sasto. O sasto, Denis, o mamă te pene la cava dive de șușof de mai. Fadmir tu buciuga za ne amen za jurnalistia bud ver o amare angune manusha o amare angune dene po sana misa la shamenge piravde drum romani pasco pe olen da amen budiri ver de la modula misalia pe olen ga manetia po la musa ite bistar no mai te piravgo tai baktake amen sarterne aktiviste pe sarterne jurnalistia o gledara so ku adive tai tika cu varsitoi barbali, romani cultura, cu varsitu kavnik istoria, ca ike la feia, cu varsitu romani pe vasu moșa mengi. Va, o de fușoc to mai sa zana an istoria romengi, o roma terna ștar mai vasne date, pe pena cu varsitu mai vasne moșa romengi, sunt 8 aprilie, mili ina șugăr pe vărășu iec, lumia cu dive romengu, păsă o va avla o 5 novembru, lumia cu dive romana ciliaco, avla vi de fushok to mai dive e romana rezistența cu anu samu da ripen, anu holocaust, anu duito lumiaku maribe, cai o duito augusti si to pera caripe pe godiu duito augusti sa dive pedra romano genicidi, data că ea aprovisari anu parlamenti europacu, pe a pira vini la inițiativa pe la chiri bini cu dar o hungariache roma. De fushok to mai si e gheduhami data, cobaro roma apo care nu acela doi date să le pargum 8 de aprilie și 15 novembrie să doi date cu asta hem vaste cu la barbacherna romanite vi acela doi date de 8 mai și 2 august cu bar siton barbacher de date de apo care siton din ducavne vașe romenge am nu să te șeu de mă hau să de 8 mai mi că mă te hau tu mege sara la pana dive ca isos că roma hari but ca nena vașa hau dive Zoni pelea că e din anul vișu e pe o șobăș, tai budri o nație ca na formi di sale veche anul deșu in anul, tai vișto șobăș, anul doua vahti amare nație bibartache tenti sale, codaro nazisti avai, codaro șerună dictatorii Adolf Hitler, desca partia SS, te modaren e hebreien, tai romen, tai slaven. Kada si ne tun nesave godini pija manu šengu kula mothavna kaj, a kava kerkja kaj o Hitleri manga te kerel jek šuži raca ali dini. A ja taj dujto spekuli pija si na dola kaj o Roma sito na boka barbare, taj talent ja, taj šukar biloske kaj desine kaj o navna ali dini jaja, Oda je vera ni dinjaje na sito obel jek šatepena maripe nume sar ver sito obel šndipe taj kalene dinjaje. Oda neske na kamla e Rome, aj ka se še spekulipja, peri so Roma biangona talenteja, taj olengo talenti si to olengi skola kola šajte infektirinen, šajte kena eka lumija e pere džanibea, taj kreativiteteja. Taj o trinko sinu je kaj o vaš romengi, taj hebrengi, gandiga kaj si to barvade, ano jek materialuno aspekti, taj odeva duhovsko, kaj šajte piraven poro barbaripe, taj te len e lumija. Kala si to ne same spekulipja, nume me bute existilo odeva godi. Pozitivne vaša menge, nume vaša lenge di kisale negativne. A eka kaj, za mene tu men bučuga kaj aninakri Germanija, šajte penava disuni Polonija, doja ver šrdinga ini angluno maribe, za ne beja kaja šrdinga no mire ina šalu triandu inanto bež, dži ano mire ina šalu sarandu štarto bež, kana vito spingolo dujto lumijako maribe, taj kodar e sad dunjaja Roma le lide bi baktake kodar ona zistija, kodar je Evropa, kodar je Austrija, kodar je Hungarija, kodar je disutni Polonija, taj enaki Germanija, kodar je sad lumija, taj gedisarjano ververutne
butikeri paske kampia, kolla palo dola shëndisare analogoria e bi pakta ke Sacromengo. Ka ironia si to e do te kaj Roma ke disare ano mari paske kampia, dhe te penal ano Birkenau, ano Auschwitz, ano Rosenberg, ano Rosenberg, ano taj abertana e nakla Germaniako, taj e ironia si to e kaj pe shërde kam pesko ano Auschwitz, taj ano Birkenau, i si hramipja kaj pe Germanikuni qip, a bach mach faj, so mongo te penal e butike vlato tromalo. Sako ja feri si nango prisipe kaj o Roma na sitom butike rotne, o Roma sitom na svale, si kandivale, akala ango prisipe taj ke disare Rome adola ironia kaj te keren buti, te sine kaj tumen kerna buti, ode a ver si te muka tumen. Aja ka si neku. Taj, ano dom aspekti sine ironia taj aka, še te pena vaka baka mi pek, uva mi sa alko taro korkore, nazistia, na sito ano panshipeo do rea asociacije kulo, kjer iso ini kaj kerde ano kampia buti o Roma, ini kaj šužarci, ini kaj kerde muzika o lengi, on kasi ti kisari ano ververetne grupe, anguni grupa sine romengi ano kampi kaj kerge buti sa robi ano šo lengi, taj on na terde je puno tretmani sa edujti grupa, še te penal kaj sine elita Andre e loko jengo, odola sine ton omanuša kaj kerge muzika nazistjenge. Numai on mu pride te mu dargam, palo ne same berša, na ono ungune berša. Ini sos ke o nazistia lele, o romengo kreativiteti, ini ano logoria ke kerde o šorenge buti, on popali ole tasave, taj mu dari pe, taj tasavi pe romengo, ono kala kampja u ono veverutne droma. Pandar Bigelio, do tege vašte tutara, pandaro, informacije, saruli, souli, kubarčelali, ano save aspekti, avajte penale, save forme, mudardili o Roma, amen mangate džana, o pozitiviteti, akala da tako, suske si amen, jak avr datumi, do tege stovje kalo datumi, od dujto Augusti Saleparge, numaj, akala našti pengiola ga stovje kalo datumi, ini suske o istorijati su ole kalo, numaj, amen ge gadel jek motivi, kova ka odole motiveja, ba idole inspiripaja, amen ka mamuina but mare, ba te pena anglokrisi paske, diskrimini paske, ba but haver uškavi peja krengo. Sveske manglave te angel pe goti, a keja dada denis. Amen sa Roma, amare terne, amare šunavne, amare populacija, ga si to nani Kosova, ba ini avrit hanesta. Veri so je romengi talo povjaki pjeravlino dole vahtesti, te pena ano berš, sarglebargo mire inašu lusaro duštare, dešo panšto maje, ja? Lela kanon detarinake oreka i ka ovo gijek samu daripen, taj sa tepena mu daripe romengo ano logori e auschwitzesko, kongri tepeja ano bloki bëduj. Taj kanon dote lele kan ka jo Roma ka mu dargo njik baru i grupo orengi, mi le panšel qavore pure romna Roma, ke disale taj ule jek ano lenge tepena logori, ano lenge kampja, taj armatisale. Lele bandukja të pena, numaj bandukja so sine kacije, lopate kacije, sine ton kofe, sa so sine ole... Tore instrumentenza të pena so kerdile, so kerde burti sako dive. Transferinde ore ane rezistenza taj ano bandukja të pena, še le pena bandukja, kola na kamne taj na mande te mere, numaj rezistinde taj pende na, naka merjakera na mende, naka mudare na mende, numaj amen ka ovo dola kola ka ušta taj ka mara olje. Solo posle dešu šoftu maj, ja, kana o nazistija karde romen, jeri so kaj, kana makar gola vaša kada te maki sima hari emocije, jeri so cinuman odovat ham diklum, taj te dikhe taj te vakare si to jek avri emocija tuta kaj delatu te dživdino do vasa taj kana vakerava kana sa Androlma Pedralma Akija dikava do vaskene so sine kana je dešu šokto maje ja cingarde e nazistja o nazistja kana cingarde je romen hajde ušteni veke kakera buti o romena respodinde numaj on o čavore o kure o fošne saren kje di sali ule jeng taj lele čekičja lopati taj sao dola kofi sosinere hem šrdinde kana putarde o vuda o nazistje se sko nađu kerde kaj on si te rezistiran taj kana putarde o vuda dikle je pare rezistenca taj sine pare mu dari pjano duj riga i nazistja mule i ni o Roma kata mule
Hai o doa dive o Auschwitz așa în gândi vera ne piri istoria rezistinde. Co rezistingea? Ni o hebreiană rezistinde, nu mai rezistinde o Roma. Te su chiar o Hitlerit hai o lenge grupa rezistingi, o trumindu o vahti e meri pascu e mudari pascu e rumengo, mucle vașiec avertive. Su chiar de mile panșul Roma colasineton, anu deșu șoptu mai, colendar veci pașmule, Tai Paulo doa delege grupa inare șo trin, ceaurendare, bișupanșto mai ea, numai e foșnen, lele tai ningarda anu ic bloc iaver. Cote că dile ini vede rutne experiment, ia ani umale medicinaki te pena, cote aro doctorio, dole vahtes Mengele, cova lela e ceaurend, tai specialune e binakien, ca e kerga experiment, ia o lensar, ani sa stipaski umal, tai givdi experiment, ia te dike Sarni kjolla e ajkë, sarë e ginella, o manushkana ve lole ververut ne qalavipi anë organje truposë. Definitivno, taj leni u moa ko basineton bi bizo i losku, akala manusha ka i kerda akala bukja. Taj palo doa ka na truminde o fati e Romengu, truminde vashjek averdata, taj ke dindore mparem reste te kjeden ferison mangle te cidan o bloki bëdu ja u Shvicestare, sve pestare kaj sakova dibe alnësi në vagonjencar, Verve rutne grupe Romengo taj na džana si në kubar si oljengo gengdo. A vdiba avila jeg vagoni. A vila duj vagonja. A vila tre vagonja taj na sineve ke tan. So man gdje kete ta taren sa obi duj o bët bloki. Taj te taren e Rome. Numaj na resran od ova dive. So palo od ova e duj to je taj trin to je ogoste ulo jeg baro mu dar dvi pe. E Romengo, anu doba vakti taj lele e Romen taj bi čadore na no kampi b ponč. Kote diklu mere akenca od ova tan. Ko vas ito vazdimo e tulijencar, taj od tula dive si ton tare odore bahtestar, čivde romena nije grupa, taj šrdinde, ahari pohari tetasavenonim, e gazeske komoreja. Ano gazeske komore čivde orim. Pavlo od ova, nasinakava hari vaš olenge, i si fotografi vaš olenge, lele olenge trupe, taj šrdinde tetare. Kana shërdinë të tharën në të cimin e gendo Romengo 2000, ose shëllu i nërëshu efta Roma, i e këtë i veske. Lele, tharë dhe olen, taj olengo shëtë pena o aqibës, o aqilo, o praho, fërdin dhe anë pani, anë e këtë baseni, ko së të tikna në doba tanë të vizitinë. Hem vakirgolla, ka e doba tanë në vizitisalo, një këtë arë gjivutre, Felisu e bila që nota ka i kandisari një insektje, një gjivutre nga pashakerga uzopeste. So doba aqilo pose data kuja bi argumentisari ka e në doba dime isi ne to jek baru mu da vipe Romengo, se rebargon 2008 shuguina rëshojefta vanusha, të hadone sve pestar, palo nesave bërsha, palo buderi bërsha, palo sandra bërsha, akceptin dhe Germania anu vakti e Kancelareskoj Helmut Schmidt, taj kjer dilo genocidit, taj kjer dilo genocidit. Palem si to vek bila qi pe, pozitivitetit e penav si to kajo Roma, na penjargjona manusha kaj kjer na Mareva, numaj kavashaj dhe konsideringjo Angluno, taj postuno Mareva e Romengo, sadaj vashte, te penav vashte vijajnjen poro duo, kje rezistenta dhe penav ke kjerde, numaj pali se palem agorisali negativ teteja, mudari pa. Natal Teteja, vaj. O avrë së mëmë të pena sytov ka e potencilingjolla ka njo nava, njo anave manushenge në në hramisali vashte gjangjoll, ko e familia, ko mu dardilo, sa mu dardilo. Va. O pasoje dhe me kakaleski së tonë put bërshune, ka jo manusha në gjajena lengi familia, mu dardile dote, vaj së tonë në avrë tana, vaj gjitine në pandar. Va. Anglo shtar bërsh, anë 2017 bërsh, anë sinamen shajpete vizitina o hembaro kampi mudardi pasko Auschwitz, taj Birkenau muzeu, Auschwitz taj o tam, Birkenau këtë mudardile o Roma. Anë doba bërsh, anë PDP në morën skule Budhari gjengolla, taj kanale pargana u mudardipja me kërgolla va sho milionja hebreja. Taj pobut hebreja, Slavija, taj jetra Roma. Jetra, a doba jetra vaj hari si... Si gjihanka vakjerdo ka i si kvash milioni, numaj Jan Hanko, ko penzardo rodarutno, profesori e romologijako, ani Amerika, vakjerga anu jek poro lafipe kuba sim bahtalo ka na gëndinava ka o Roma gëndinera ka i sineton kvash milioni.
Së mangat e penalt si në tonë pollë. Po, gjithë 2 milionja i si, më të habipja, kaj vash Romengi, kaj Mudardile, nuk majna kërë dilo lëngu registripe, sëske, ini anë me ripe, kana Mudardile o Roma, filozofia e nazistingi, si ne kaj, on në sitë në vasne, më shamë, nge koba të Mudare, on pëpare ka oven, taj, on sitë në mengi një gendo në sitë, një gendo në sitë, më shamë, nge on një manusha në sitë. Kana vizitineja, odova tanë, kampi, Birke Novesko, dikeja, je kotore kampesko si to vazdimo, kota rotule, taj je kaver tan, taj vaje je kaver kotore kampesko si to vazdimo kota rokasht. Em kana puçte mame sëske si u lavipe mashko rokampja, pende, ano vakti kana kredisalo, vaj kana vazdisalo o kampi sine zakoni, krisi, kaj mukla sine te qine o kasht. Numai palo dui bersh, alo zakoni ka nashti qineja o kasht, ka më ngoj për tudjenca. A ki jave rikësine zakoni të mudari insan. Da vesti koja ironija taj koja nervozizmo a vlatu ka nashuneja e kasht nashti qineja, numai e manushe qineja. Hem buderi Roma, taj buderi odola o viktime, kota rovedrët në komunitetja, kola sinetun, kola mudardile, buderi o lendar, mudardile anë jek dron, odola mai bilaco, taj hari buto lendar mudardile gloncova. Kana puçle sëske na mudarena sari në gloncova, penga na feriso o glonco, si ole bud po baro vas një pe, sëske volea, kingdoa se jek manush. Një pe më më shesko, kotara kala komunitetja vajnacije. Amin dikle më fat mirë, taj sinema shajpete vakera ve manushen sarkola dive sitën rrëthmetnia, glu jek bësh duj, in viole në shavdem, numaj e lengi interviste pana të herat, e lengi vakeripje vashko lengi i një hramingje, ma në vedrët në qivje vashte gjane në manushe. Jo ke lendar sito o Peter Hollenrej në rinë në shushtar, në shëtrim vëshuno Rom, kotare i Gërmani, janë vashkoleske kramisari jek Libra, o qavoro kovoa Garavdilo, kotar o Auschwitz, ka nasionale 2-3 besha, o të haveleske familje. Më thava të gjek më thavi për këtë Peter Hollenrejner va ani gjovë si do Gjermania dhe si to jek manushko si to si ne to but zoralo në aspekti e materialu në odova si ne to but barvalo hem ka në allo në odova tani 2 auguste a finiso diker golla po numeracija taj ke dingon në Roma këtare sal finjaja vështë diken taj vështë shumën vështë piri dukani historia o më thavi e së në tjenge penga anë jek dive ka në amen ka në dostisalo maribe kam në amin shërdingëm të gjithina një Germania ullo jek qoribe. Taj në doa qoribe, qordili e karaba. Taj një jek një dy policia ali pa mande, taj lela mande, taj biçalgama ano ani zindana, penga tu qorgan e araba, e vërdo, penga na. I një sëske sineton argumentja, kolla mutavna sine, kaj o na qorgja e araba, o krisatori, taj policia penga vashamenge në interesin gëna o argumentja, vashamengi si argumenti kaj o si zigonja ose rom, vakjer do ka mekla qivja, o si rom taj ov kjerga. O, i një palo maribe kuga ani zindana, taj palo një kibe zindanako, këri so në poron vast, sinole hramipe tatuaja, vasho gendo, kova si ov, sinole. Taj ov, kana një kano dospisalo, u maribe gelo taj kosla, penga veki do spisalo maribe, taj koska odova tatu. Numaj kana ulo akaba oleske, kana lelo ole popare Germania, kana bichado ole, ini palo maribe, ani zendana, ov gelo popare taj kerga tatu, penga na o maribe na do spisalo, taj o Roma popare achona sar bi kami paske manusha ani dinjaja, taj odoleske denga mengi mesaji, ove ni majzorale, rezistineni, ame rezistingam, kana sine ano maj bilaço vakti anka si vakti demokracijako rodini tomare hakaj ano jek demokrati kuno ta jek vlaço drom. Deniz vak, skalastovek se vebendar ka jamen kargjam tu tute te abikera tua e klafi pe e kem tisi eko da te dukina amari publika, amari shunavne, amari audienca pando osemni pe, ovasni pe aveli divesko. Tu se dan je kterno ko vas netu osuro, depena se netu e šanca, te ushkave od ola tana, kola si oljen, kola karna ek bi bahtali, ek duhavni istorija vašo Roma. Numaj, od ola gandinava kaj but inspiringjatu kaj tu, te džane, te letu, te hramine, te kontribuine. Va, Fatmir, šuka li pargina kola fakti, ja men si namen odeja bahte nakata i te vizdina kola tana, nisuska no nesave palune beršana, ker gola veke organizi pe kotare Kosovo, vaš nesave materialune aspekti, ja si organizacija Ternipe, ani Evropa koja
handla të si të jek rafin e sahët në dhe cjengi robinke një sahët Evropat, haj ketë da e manushen, këtë ro vedrët në komunitetja vështë e dikën akabat han. Ma në cilema shë i petë, haj abukar sa dhe parë më në shëtë i misja, ku amen musa e tolla, shë dhe pena më dolla, ku da ka ove misari një averen, e për iso anomare shkollet nasi këtolla abukar vështë Roma. Haj, a ka në cilema të e doja shansa, në të risito e shansa, kaj amen të më kava të hramina, kësar zanena ini kaj hramina, vedrët në artikoli apë, vedrët në qibia, vë poezije, të gjangdara e manushe, pari put vështë akaja data, Të të më të hava o dhengi ka i të që kësullu e rome, go të riso, a me da sër gimnazialë si nësim gjando e vështë a kaja data, në maj sër repargum si në ma bakë, ka i të dikra të rodara, të të vakera vini e familjarut në e gjenenca dhe do lingu kolla në mudardilja në dovat, ha në dova kolla a qile gjivde kolla më të hana vjeke bara duka sër në shavde për e familje, jeko lendar si to e një orajo Raimond Guereme. Të më të hava të... Akana Rahmetlija. Ljohu mua të sine ka i ne mes, Sa manu jurnalisti ko dere Kosova ta në makerava si në kalinca, ne. Kova ova si në balu në shavi pe, të i cura kale përke në shavge me insani. I në shu panu të shuna më thala dhe shu jek vet, të nga si në gara vdilo ko dere holokausti. Nashto, taj palo nesave besha rakja piri familja në Francia, për i son si të në bud barbali insani ako la kjer dhe buti cirkova. Taj, a kale insalenca la kjer në taj ule e glat inspiracija vaša mendi, ka jame te pirava ka va dron. Në maj sari një palo dova kanale ma një Kosova me pengun me geru ma nakava të në vizitingu, në maj jek ma nushkova si to publiku një figura ma shëjave renge, amen, tumen, taj sa o dola kola terna poro impakti baru shajte vastinen vasha kala bukja. Sësine ideja, kerge ma ngluno ma shqecar zanena një Prishtina. E bishu e 7 januare e su më t'halli një dive holokaustesko, kerge mjek ma shiva shpelari pe godi e romane dzenen, budiri desar gjek milioni të kfash roma kola mudardile taj niko vasha kareske nama kerdilo. A një historija shajte pena ve balkaneski, shajte pena vi Evropa, o Roma organizinda një Kosova, organizingim tumen zarberave, kerge mjek lacu i ido vashte hava sare nenge kaj o Roma si ton gjivdet haja mari historija si toj gjivdi numa nga nga tëm taj qaquni o arti sërsa ka nasi në odoja simbolika kaj amen më të havgan preka lo arti amari duk a ka le dromeja da forma metaforikoni vja e ka amen e gendoa bishu efta në nacionalno teatro kote vashangluni ver cinema odova shajpet organizina taj ideatori si në vashagareske të so i një akceptisari këtaro velerut në komunitetja nanu maj këtaro Roma sine taj organizingi ma kavadive. Taj palo dova, palo jek besh në kam në veke të kjera pale marshe në maj gjeru ma njek skolla dhe British School of Kosova e taj ano jek amfiteatri e pashe par tanshëll student jenzar më të halgu më lenga në mashkarut në shkolle dhe vashakaja data në tujto augusti bishu e 7 januari kova Roma më dardile kova Roma si gjivde taj sa akalo lagë për mërenca sojini o na Roma gola sinetën o do të demek buderi na Roma në rëshuina pëshët lele akceptin dhe taj u lagë dhe mesajji so akana emisia medie si e më dola zora lipja kova të ra vashte më të hava sarë nenge me tutën akano skove dhe më të hava mare qavorenge so u lagë mecër të taj të hramina për iso bibaktake vash amenge but hari hramisalo i një doso hramisalo këtar o agara na hramisalo shukar a e ka kaja qola amenge një këbaro godër një peka i korkore të rodjale taj korkore të hramina marik historia na të roda sa kana një kompenzipe vash adoba su ullo numaj të një këbare barbari pera të mu hap një posato vash të maja respondipi amenajan për agura maja si jako pa nejk mesaj të pena të ullave vash ose një pja gali divesko pa nejk për amare shkuna u njengi haj, pandar bi gjënda algoritmë mesajë su mën lak amen se gana intelektualia amen se gana organizacije o institucije o kompetentno organja të gjedin gjovat haj të resa jek abër manifesti pe vaj abër të ullia në koa abuz në besh të festina koa dhive vaj të qangara të pelea të godja koa ba Për mirë anglo së të da mërë mesajë i bibahtake Musa Panajek Verte dhe paro fakti dhynja jake e dhynja jake ini ka e ko romano komunitetin të egzistim dhe lafi mëzhna na kamite në nështë të një sinonimja për dhe lafesko dhynja e kerga Pedro Lamende kanaj dhynja e kerga Maridja vashe kurjengi akala spenjiri pula ka e skutiri pula men dengen dhynja jake dengen budri desar on ka e gjukerze dengen muzika, dengen velurut në zanatja, dengen kamite së si dohen vasu në majo dendar vete penan këtë dhe dujtu dhynja për Maribe kanaj jek nasja shurbinda të kliringon Amen dhe të nëpindet të nashavë, nëmaj nëjë kërde, haj po holokaust të vaj samudari të nëkërde, kërgja amen dhe majdorare.
Nëmë e doa susitë të telebargo, ka ju hëmbar organizacije, organizacije këne në Sjengu, po dhe kargona në Shandibi, biba këta ki, po dhe dujtë ullu mjako mani për gjana su dhe një Srebrenica, Bosna të Hercegovina. Budiri desar 8 mile manusha divine masakra, taj kojte sina do të organizacije këne në Sjengu, kolla kardile vashte, vashën një pe, taj vashte garavinure. Dika dive biba këta ki su vela në Maripe, ani Palestina, kojte dive po dive mudargjona o manushe, taj Amen manga te irangomani retrospektiva su ulonu do irangomanja kudu mjaku marime na vaš temperatara pe godit haj te roda što je depena vaš odreske kompenzipe vaj ta te pirava vi amena kam ide Pedro Lavrana. Roda te motala manušenge taj amare džanjenge kaj amare istorije su edukalni taj te sine kamen bi stara ola šaj pandarijek ved makar devla šaj oj ovla. Taj pa ne kvedi da pargola, va eti kergola, taj baš ta navodži podova, a men da mesaža mora pošnjega, mora ćeo rege, kaj te kamen peste, te kamen piri či, piri kultura, mate šum njegon inferiorija kaš ja v rege, no maj barvani se skor to ukrivi nga men da sarende jek. Taj sad kađu kergola kala dive majšukara, no majšukar drom, zana kaj pandemija kaj jek to dujto beškerela poro, taj oma nuša hari bud na šavde, sajde pšajte pena od ova senci Dživdi Pasko, nane od ova veke dezeti je Dživdi Pasko ovaj aktivitet jengo, taj a kala hari bud u lav gjamen kod ova aktivitet ja, ima me pak java kaj ja kane mi romani politika nusa i najbudini te vlazo, kura vlazo, te radu ide po tretjano prosimako parlamenci do vašaj, te vredjaparen, taj teleparen je kala date te rodingo kaj mi je Kosova, ono se skrena mi Kosovate date te kulo dujto avgusti, od još šoptu maji sam peralitete godi, a kaj data vaše romenge priso Roma, a men dživinje man i akate mari bega in Kosova, to Roma tende poro kontributi, i nja mi Kosova, ne se skrena kala te telargo, a kala vasne date te šoptu maji, dujto avgusti, okuto avgusti, panšto maji, Musa je moj budereli, a nije institucija u nodrom, a no medije, a na vesno mali bud, a no medije, na no najte romani čip, vijano pri albanikani čip medije, kar namen, pak mi zanijem tuko koroda, ovdje to naprijedi pončito, novembri i maj vlasne diva mare kola zidom, kar namen, na nevijek je numa njeg manušnja, ako numa je o manuša, kola nakna, te reprezentina na njeg šukar drome romani kultura. E moram za vi šunav njegi, vi je dikav njegi sito, numa je to njegi kola ne nakna kala kukja, Mate muka, amen vrda, do vas iđo šukar kaj da informacije, kaj tu glava, ama mate muka vi saka stete vakerovano romano ara. Jer su romani kultura mena bud da ih ver sima odoja da srkani teo van glomedije, te vakera vaša romani kultura, jer su romani kultura su kaj bud barbari. Kaj oj naš ti sama te dingola, historija, tradicija, kaj kultura romani, e temeja, ko te dživdina Roma numa jega temeja. Jer su amaro tem, si lumija. Kaj amen man vade bud tova da ti zladnje šukar, tela informacije vaš glomedija ni sad lumija, kaj te nikola, kaj te tera gdje kvacu prezandi pet. Prvo mesaž je si to, a kao vas su ovak jednom stojit mesaž, zumaj, najte, gdje su maj vlasno si to, kamini tu mende, taj mala zanja do restar so sjen, Roma, a jaka sad krivinga mende dol, kamini tu mari čiv, kamini tu mende, kamini aver čiv jada, respektene mi avere, vakirini tu mari čiv so male, dživne mi našem dipe, caj rodini, taj rodareni, maj budi vaš, tu maru ljubi. Ovo sa sto je vjezo, sa sto vaša gen misija. Kam ne te respektive žurnalne, a men Lafikjer, gdje vam te penave Rajo Denizera, Deniz Galjuši, gostov žurnalisti, taj bićin do aktiviste i romane kontetesko, ko vas akoja versi do gadisardo de dol kontributi, vaš te peljargion pe godio datum ja ne romenge, nas sada je o lošale datum ja numa i inju dukhale datum ja vije eko opsitov aktivisti ko vas akoja ve reprezentilna romani kulturalno but medije kosovake taj avrune medije. Tu menza sar moderatorija kala emisija ko si me meo Fatmir Menekše taj ani tekniku ni rik si ne osemir Čuljanđi. Oven saste, pešuni pe.